election ni skang bubagra no Kanchanpur constituency yo plái khe ni hing ye, mai chaya tong ye tobuisa khe tongmo. Abo dei khe no Kanchanpur constituency yo chini Sir Philip Kumar Reang bung pai ha. Abo paimo dei no 60 constituency ni MLA bromnang Sir Philip Kumar Reang chubamo bai khe tini yo bung mai chá ha. Tini taoh bo mondir ni bagraha le tma ni tui ye nung le mai tui chá ya khe ye tongphi ja mi, abo tma tma ni baoh panda wo nung bo mai tui chá ya khe ye tongmo ni baoh, abo no sa sa ye khnari ra di joto luku rao no. Khakchang phi ha, taoh nung bo ang no kau, media ni khe kau sungmo. Tini yo ang bo, tini yo khe aini je purbe basona khe tongmo. Bo Bidhan Sabha ni skang wo ang yachaoh toinamo khe bodei se. Bo chini Tripura Motha khe party political thung ye chálai mai ya, bo khe jati no mthang naima ni khe bahchamo ong ye. Aini khaphang khakchang ye khathoimo bai khe ye, tini bubagra Pradyot Kishore bung tuithemo bai, bung samo bai khe ye chini bo Tipra Motha hing ye bung tuibi ye. Aboro ang bono khathoi ou, asa khe ou, bo le jati ni baoh ye tangnaima no tre tre tangnaima dei ya. Ang bo ye ang bono chini side nung Kanchanpur nung ye pho, tini bo thanngnai Bidhan Sabha ni skang wo je candidate ri yag jamo bubagra bai, hing khe chini mannang Philip Kumar Reang, bsa mung khe Laincha Hampha. Bung khe bo side nung Kanchanpur, bo Bidhan Sabha boro bung mai, bo mai sing ou. Ang bai bini area wo chung boro khe chung chini brouh ong ye chung je pho bo chini bubagra ni fight, bo bubagra ni bo dabi, bo andolon wo mai sing naima, bo ong ye bung no je pho boro wo side nung Kanchanpur nung ye chini Tipra Motha pai naima hing ye. Aini bkha wo Isor no ang duai lajam se. Khe aphuh nching yo no ang pho tre waiha ang bkha wo khaphang bai khe ang Isor no prathona khe phi ha. Bo paiphi ha porjonto wo, bo samung no success ong ya ha porjonto wo. Akhe chung no boro wo Tipra Motha ni ong ye no joy ong phi si khe, aphuh no Probhu ni thing yo sai porsaih khe phi ja ye ang chámo, chá ya tongmo no spleh phi si ya no hing ye ang bancha khe phi ja. Ang khe, taoh khe khephai phi ja ha, tini yo khe. Khakchang. Khe ata bo tini yo Tripura Motha party ni khe ye keha bung chá ya khe ye bo bagra ni toboisa wo bung tongjamo le, boro maising phainai nrao le tma tma pod wo tong, akhe bo le buktui zaga, bo le buktui gausoba, abo ni sa ni snimari no chung sungphi ou. Poila wo ang media je phainai takhu no joto no ang khakchang ou. Hing khe ek number, dui number khe bo le taoh wo Poschim Bandarima ni bung bo chini Maharaja ideology ni tuimungma no hai ye bung mai chá ya tongjamo. Khe bini mung khe Boliji Reang, gausoba khe Poschim Bandarima, taoh bortoman tongmo khe bung Uaingsouhkta, hing khe block khe Doja RD block. Hing khe aini snimungma khe are Tripura Motha ni ang ekjon warriors no, kau bai khe senior citizen sabo ang tang tong ou, je yak uchihmo jora wo. Bo se chini houhgra rao ang no sa yagmo khe are, block committee, district committee, thanngmaimo khe nang joto thannglai di, bo se maising pai yang pho no, je nai yak uchihmo je slanai thanng ye bung no mana si keha bung khe tongmo phiouh nai hing ye, chung khe bung no phiouh ni ma phai mi se. Phiouhmo khe tma brekhe, bini bo Tripura Motha ni je sara Tripura wo Maharaja ni ideology no, sara Tripura kongbara jati no mthangnaima thangsama no bung, abo no bekhe le chung thangsa ong ye pairi mai nai. Hing khe abo ni no taoh wo Kanchanpur side number constituency ni chini bromnang Philip Kumar Reang pai thanng ha Tripura Motha bai. Khe buskang pho tre pai nai asa khe ou. Khe abo mi tre ang kau khukbang sa ya. Bo sa no chung chini block committee ba district committee Tripura Motha ni ong ye bung chaya nung ya tong yamo no chung phiouh ja ha bung no, joto hambai, bo suh sanai kau pai ri. Khakchang ha.